Isothusile kulonyaka kweli xesha likaDisemba into yokubana linyuke kangaka inani labakhwetha abaswelekileyo. Okuzokuthi kangoku kusweleke abakhwetha abangama-30 ngeli xesha lasehlotyeni lolwaluko kwiphondo laseMpuma Koloni. You can't drive a car when you have had alcohol, when you know you are not sober, when you know that you are drunk. Lwenziwa luqilima ukhuseleko kwiindlela zeli. IChiefs iqubisana neRichards Bay FC kumdlalo we-PSL ngomgqibelo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje ndambi ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ngama-30 abakhwetha abaswelekele emabhomeni ohlukeneyo eMpuma Koloni ukususela ekuqaleni kwexesha lasehlotyeni lolwaluko. Umphathiswa obambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli eMpuma Koloni uMnumzana Zolile Williams uvakalise inkxalabo nodano ngeengxelo zokusweleka kwaba bakhwetha. OkaWilliams uthi oku kuvele ngethuba betyelela amabhoma kweli phondo. Ngexesha lolwaluko lwasebusika ngoJulayi walo nyaka bebe-20 abakhwetha abaswelekele emabhomeni eMpuma Koloni. Ngoku elinani limi kuma-50 xa kubandakanywa 30 abakhwetha abasandula kusweleka kweli xesha lasehlotyeni. Kwezinye iziganeko abakhwetha bagagana nempatho gadalala, amakhankatha engabonakali nangetshengele. Isothusile kulonyaka kweli xesha likaDisemba into yokubana linyuke kangaka inani labakhwetha abaswelekileyo. Sathi ke masingahlali, masihambe sijonge amabhomba kwenzeka ntoni, kutheni inqanaba linyukile. Kulaa ndawo besikuyo eDimbaza sifike sabona pha kwabanye abakhwetha amakhankatha awekho, bahleli bodwa abantwana. EGinsberg eQonce umphathiswa uthi bafike imeko yempilo yabakhwetha imaxongo kodwa banako ukubahlangula. Sifike imeko imbi kakhulu yabantwana pha, lingekho ikhankatha labo. Abantu bengafuni kwakuba sisondele kula mabhoma, kodwa ngenxa yento yobana sinegunya lokokubana kufuneka sibajongile abantwana xa bekulaa meko, sincedisane nabo. Safika phaya sayibona imeko uba ayintlanga konke. Kuba ke sihamba namagosa ezempilo, sathi amagosa makangene endimeni ancedise abantwana abebekwimeko embi. Noko simka sanelisekile. Izityholo zeminyaka egqithileyo ziqulethe ingxelo ibonakalisa ukuba aba bakhwetha baphathwa mbengwane ze bavinjwe amanzi. Zenzeka emampondweni ubukhulu becala izenzo ezikumila kunje. Kulindeleke ukuba lifikelele esiphelweni kwiveki ezayo ngemigidi ixesha lolwaluko. Lusaqhelekile emphefumlweni usapho lwegosa lezendlela lasetyhini ekutyholwa ukuba libulewe sisinqandamathe salo kwiphondo lasemntla-ntshona. Umzimba kamfi uMatsidisi ubhaqwe emva kokulahleka. Namhlanje isebe lokhuseleko loluntu likhokelwe ngumphathiswa uMnumzana Silo Lihari lityelele ikhaya lezinenekazi. Kusenjalo umrhanelwa Uvele enkundleni kamantyi yaseRustenburg namhlanje ngezityholo zokubulala bethandana naye. Umrhanelwa ngumntu ogqibela ukubonwa ehamba nomfi phambi kokuba anyamalale. Umzimba kamfi Matsidisi Mokoteti ubhaqwe lilungu lesipolisa belihamba ligade unongekehli. Usapho ingakumbi unozala lusadandathekile emphefumlweni sesisehlo. Kubuhlungu, andikwazi nokulala, andiyazi noba ndingathini. Oko ndihleli ukususela ngo-2 ekuseni. Kodwa uThixo simthandaza imini nobusuku wazi yonke into, kwaye nguye oza kuqubisana nabo. Khange ndiyilindele lenzekileyo, andiyazi noba ndiza kuthini ebantwaneni xa bebuza ukuba kwenzeka ntoni nokuba uphi uMotsidisi.
ke dipotso ga dikoloi tse di retologa o tla ba mpotsa gore mama ditshedi o kae. Umphathiswa wezokhuseleko loluntu eMntla-Ntshona Phelekwa ngoGxaba Kamfi uthi esi sisiganeko esilandela uthotho lwezinye ezenzeke kutshanje kweli phondo. We are very sad. It's very bad for the province. 2 days before the killing, 9 people were killed, also brutally so. So it's tough for the province, but we'll manage the situation. So we are here to pay the visit for the family, to comfort them, and to show them that we are with them, we are supporting them. Okalehari etutuzela usapho uthembise ngelithi ingalo yomthetho iza kwenza umsebenzi wayo. I briefed the family that they must just relax, accept, even if it's difficult, accept what has happened, leave everything with the law, and the law, it will take its course. The investigating officer is right on the ground, doing his work, so let's leave the investigation team to do their work. Umfi uMotselisi uzawubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngolwesithathu weveki ezayo. Isebe lizawubinza kanobom ukuncedisa ngeendleko zomngcwabo. Lirhoxisiwe ityala ngakumrhanelwa omnye kumakhwenkwe amathathu atyholwa ngokudlwengula intwazana eneshumi leminyaka eWaterfall eMidrand ngecawe. Namakhwenkwe avele okokuqala enkundleni kaMantye Randburg namhlanje. Ityala limiselwe umhla wama-28 kuDisemba njengoko kuseza kuqhutywa uphando ngesi siganeko. Ukanti sincokole nengcali yabantwana yaseTeddybear Clinic ugqirha Shahida Omar ocacise ngezizathu ezithi ziqhube abantwana kuba benza imikhwa efana nale. If we look at the whole landscape of this traumatic experience on this 15-year-old girl and the victimizers who have initiated this act of sexual violence against this girl, what we usually find is that children who are initiators of sexual violence come from backgrounds of adversity. Sometimes these children have had an experience or a history of victimization themselves. Not necessarily always sexual abuse, but it could be a history of physical abuse or other unmet emotional needs. Then children who have also been exposed to pornography, something that is, becoming very, very alarming. A lot of children, in some of the studies we've done recently, a very recent study at the clinic over the past 3 months, we worked with 113 boys between the ages of 12 and 17. What was interesting is that 80% of those children had been exposed to pornography and were displaying problematic sexual behavior or harmful sexual behavior, unable to restrain their impulses. Inkundla kaMantye yaseWynberg eNtshona Koloni ilimisele umhla wesi-8 kuJanuwari wonyaka ozayo ityala likasomashishini weeteksi umnumzana bonke Makalala. OkaMakalala ujamelene nezityholo zokurhoxisa, ubuqhophololo, ukubulala nokuzama ukubulala nokufunyanwa enompu ongekho mthethweni. Izityholo zihambisa zithi uMakalala ubanjwe libutho elikhethekileyo ndawoninye ngokubambisana nezinye ii-arhente zomthetho ezimele ngezicithi ePitoli kwiphondo iGauteng. Ngokwengxelo yamapolisa uMakalala urhintyeleka kuthotho lwezenzo zolwaphulo-mthetho eziquka ukuqweqwediswa kweebhasi eMpuma Koloni, ukubandakanyeka kwiziganeko zokugwindwa kwabaqhubi beeteksi, ukunyanzelisa intlawulo athi yokukhusela amashishini abo eNtshona Koloni nakwezinye indawo zeli. Kanti ke ngoku uzawuchitha ikrismesi ngaphaya kwezitshixo ze abuyele emkhumbini ngoJanuwari ukuqhubeleka nocela ibheyili kwinkundla kaMantye yaseWynberg eNtshona Koloni. Umphathiswa wezothutho kuzwelonke unkosikazi Sindisiwe Chikunga utyityimbiselele umnwe abo bazawuqhuba bephantsi kwempembelelo zotywala ngelithi bazawugagana neembila zithutha. Kwelinye icala umkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal unjengelenhlanhla Mkhwanazi tyelele eMgungundlovu KwaZulu-Natal ukuya kujonga indima eselegangathiwe ngamagosa okhuseleko uqinisekisa ukuba abantu bakhuselekile ezindleleni nakoobhazabhaza beevenkile. Kanti nephondo iMpuma Koloni lizeke emzekweni nalapho umphathiswa wezokhuseleko kweli phondo umnumzana Xolile Nqatha ubehlola izithuthi zikawonke-wonke. Cebokuhle kukomani. Nanjengoko kujongwe kwimpelaveki ende yekrismesi, abezomthetho abalali buhlayo bekhangela ubukhulu becala
abo bazawuqhuba bezinkcinkce ngobhelu lomsele. You can't drive a car when you have had alcohol, when you know you are not sober, when you know that you are drunk. And that is why we are extremely concerned about this coming weekend. We say to people of South Africa, as you plan to visit whoever, be it a wedding, attending it, or anything for that matter, but that plan must include the driver who will be driving you, who will be sober at the time when everything is done. Umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uthi wonelisekile ngumsebenzi wamagosa ukhuseleko kwisithili iMkungundlovu kuzawuthi ga ngoku. We're quite happy with what the colleagues have been doing thus far. So as part of the evaluation, we did not end it there in the boardroom. So we decided to come on the ground to come and really look at whether the deployments are indeed as they are saying they are on paper. Kutshanje eMpuma Koloni Cebukuhle kuKomani umphathiswa wezokhuseleko loluntu uMnumzana Xolile Nqatha ephelekwa ngowezempilo unkosikazi Nomakhosazana Meth baqoqe izithuthi uqinisekisa ukuba zikwimeko elungele uhambo olude. Oluqoqo lwenziwe kwindawo apho kwenzeke khona ingozi ehlasimlisa umzimba. Ambulances zethu njengoba zilapha azikhethi ukuba ungowaphathi okanye ungowakaprivate. Ngokubona umsebenzi omhle owenziwa ngabantu bethu abasebenza kwi-ambulances zokuhlangula umuntu osengozini ekufuneka kusetyenziswe kuyo into esibiza phecelezi i-jaws of life. Baseredi for le season simemelela ngoba abantu bazame ukuthobela umthetho. Ixanduva lomnye ngamnye ukuthobela umthetho nokuzigada. Kwaye sibona ngobana sisebenza sonke ukuthobela umthetho uzawudibana nengalo yomthetho. Kulindeleke ukuba aqhutywe amaphulo akumila kunje de kube sebutsheni bonyaka ozayo. Emabhomeni ohlukeneyo eMpuma Koloni susela kuqale ixesha lolwaluko. Umphathiswa wabambiswano ngolawulo nemicimbi yezempilo eMpuma Koloni uMnumzana Zolile Williams uvakalise inkxalabo nodano ngengxelo zokusweleka kwabakhwetha susela oko kuqale ixesha lolwaluko lasehlotyeni. Uluntu lwaseNkandla kwiphondo laKwaZulu-Natal luthi luyamxhasa lo wayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Zuma kwiphulo lakhe lokuxhasa kwaye avotela umbutho omtsha wezopolitiko umkhonto wesizwe. OkaZuma wenze esi sibhengezo kwiveki ephelileyo ngethuba ethetha noNondaba eSoweto eRhawutini. uPhilani Mhlongo ngomnye wabaphumela ubala bexhasa wayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Zuma kwisibhengezo sakhe sakutshanje sokuvotela umkhonto wesizwe. Manje sithina yena kumsholoza akabe nento zakhe manje. Umkhonto wesizwe kavele mina kavele ngakuwo. Ulutsha lwaseNkandla luthi lokubona oku njengenyathelo elizakudodobalisa amandla amanye amaqela afana ne-ANC nanjengoko bebejolise inkxaso yabo kweli qela kuba lo kaZuma ibe inxalenye yalo. Ngibona ngazuthi njengoba ubaba uMsholozi sethe akasezu kuyikhankasela i-ANC, ngibona ngazuthi iqembu le-ANC lizofatalala la kwesakancamalala because abantu bebe supporta i-ANC kakhulu khathi kusakhona uZuma babelandelela yona bebona nemisebenzi yakhe. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba kuningi ANC engasenzelanga khona njengamanje. And siyathemba ukuthi kade kusekhona yena ningazi izinto ebezenzeka njengoba njengamanje evula iqembu lakhe umkhonto wesizwe lelo kuZulu wethu engicabanga ukuthi kuzobuya izinto esimoyeni njengamanje. Ukanti bakubeke kwacaca kuba kulonyaka uzayo eyabo inkxaso iza kube ijole ngqo kulombutho womkhonto wesizwe. Iqumrhu lezokhenketho iMpumalanga Tourism and Parks Agency likhalimele abantu ekwakhweni izindlu kufuphi nomyezo wezilwanyana iKruger National Park ngelithi babe kubomi babo esichengeni sokuhlaselwa zizilwanyana zasendle ezinoburhalarhume. Isithethi seliqumrhu uMnumzana Mduduzi Vilakazi uthi babhaqe ukuba abantu bokha imizi ngobuninzi kufuphi nalo myezo okwilali iMatsulu ngaphandle kwaseMbombela eMpumalanga. Intatheli yethu uMweli Masilela usenzelele ngxelo. Letinye takhamuti taseMatsulu letihlala madvute nemngcele weKruger National Park eMpumalanga titsi tiphila ngekwesaba. Lokhu kulandzela kutsi kube netigameko letinyenti lapho khona tilwane tiwela ifenisi tiye ngasemphakatsini kuyofuna kudla kanye nemanti. Ngiyacabanga bekungibo-10 ngihleli ngibukela i-TV ngeva nje imisindo i-first bese ikhuphuka ngalesikutsi ngani kunemabhanana la etigutsini bahlanyelile
babo kwasekuseni vele. Mkhatshwa uthi nanobe nje banako kwesaba kodwa kukhona emalunga emphakathi lajabula kakhulu uma kufohle itilwane letifana netindlovu kanye netinyathi kwatise ukuthi bathola lithuba lekudla inyama. Vele mshibo baba sisho njalo lala kulala abadlako. Mina ngikudle vele kulala abadla mshibo. Labanye ke baholi bemphakathi sebavakalise ukukhathateka kwatise ukuthi sekunalabo labadzabula ifenisi ngabomu kude bakhone ukuthi bathole inyama. Siyacela kakhulu emphakathini ukuthi nalokujuba lodalada le fence asesiyekeleni umkhuba lomubi okujuba le fence sifaka abantwana engcupheni ngoba kunetilwane ezifana namalephathi. Ilephathi ingoti ngalendlela singafika ithathe umuntu ningeva. Sikhulu senhlangano lengaphasi kwahulumende iMTPA Mduduzi Vilakazi uthi benta konke lokusemandleni kufundisa umphakathi ngekubaluleka kwekuhlonipha imithetho yakulelive. There are certain things that we have seen that are taking place here in Matsulu, developments on the borderline of the protected area, and we want to provide awareness about how to live with the wildlife and who to contact in case the wildlife has jumped the fence to the communities. But I must state that the law prohibits the development for 5 kilometers from the borderline. And that environment allows us to be able to correct in case the wildlife jumps into the community. Vilakazi uthi bayakujabulela kubambisana labakutfola emphakathini kwatise ukuthi kusukela kuqalela umkhankaso wabo setehlile tigameko. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eMatsulu eMpumalanga. Iqela le-IChiefs lilungiselela umdlalo walo we-DStv Premiership ngomgqibelo ne-Richards Bay FC noza kubanjelwa kwibala lase-FNB emva kwemini. Omabini lamaqela aza kulela ukuphucula indawo kuyo kwilog ye-DStv Premiership. Amasabe kwelangeni umphokoqo uneXhala nanjengoko amakhosi ezakwamkela i-Richards Bay FC e-FNB ngomgqibelo. Amakhosi aqhube kakuhle kakhulu kwimidlalo yawo emibini edlulileyo nalapho ewaqokelele onke amanqaku. Ayake kulo mdlalo imisila iphezulu kwaye anethemba lokuba aza kuthabathisa apho ebeyeke khona ukuze anyukele ngasentla kwilog ye-PSL. Sithetha nje lamakhwenkwe kaKevin Johnson akwindawo yesithandathu emva kwemidlalo eli-14. Zikhona ke impawu zokuphucuka kwendlela elidlala ngayo eliqela sukela ethe waxhuzula imikhala uKevin Johnson. Ukanti kwelinye icala i-Rich Boys zisendaweni embi kakhulu kwilog nanjengoko zikwindawo yesibini ukusuka emsileni. I-Richards Bay ibethwe ngamanqaku 3-2 yi-Royal AM kumdlalo wayo odlulileyo kwaye kukhangeleka ngathi iyapatyala ibhobhile kweliqela. Ukanti ke lo mdlalo uyaqala ngecala emva kwentsimbi yesithathu ngomgqibelo. Kanti masityebisa amehlo kweminye imidlalo ye-PSL. Kanti Thabile Makhaphela selengxakile neMozulu. Watsho kwavo kwatheka bethule madikela yakho umqulu wakho wendaba ndiyabulisa ke mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkela kaloku kule desika yam bethuna yeMozulu mna igama lam ke bethuna ndikuThabile Makhaphela umamthembu uqhuda nongomsa kutshanje nantsi kaloku iMozulu.
sivuleke emzontsini wam apho ekhaya ngoqwalasela ngokubanzi kaloku ingcango yethu yemvula nemimoya ngamandla phaya egameni kwemini ngomso khona kaloku sivela kakhulu phaa kumantla apha eMzantsi Afrika njengalo lonke futhi lapho laphaya kaloku kooLimpopo naphaya eJohannesburg kooPretoria bevuka nje ekuseni ngomso ngalabashumi babini nje kuphela kutshisa impela xa bevala laa mini ngomso ngala 30 degrees yonke laa meko ngomso iyaqhubeka nje imini ngomso kanti ke bukele ekhaya xa sifosela ngokubanzi amaqondo okutshisa phakamile phaa ngomso sivule kaloku ephondweni lokuqala phaya eMpuma Koloni njengaphaya koKaladoko embindini ngala 13 degrees ekuseni bavalweni kamandi ngo-31 degrees naso ke bukela imozulu kwakhona phaya ephondweni lase-Free State ngomso njengaphaa koFitzburg kwakusasa ekuseni ngomso phaya ngelashumi nesithathu kutshisa impela ngamafutha angephi futhi ngamashumi mathathu ekhatshwa kwakhona futhi sesasixhenxe kanti ke bukela apho ekhaya yenze nje imozulu phaya ephondweni futhi entshona koloni ekuseni ngomso phaa kumanqome ke njengaphaya kaloku Fred Ndal ngeshumi likhatshwa sisihlanu kusatshisa kakhulu phaa ngorhatya ngomso ngamashumi mathathu futhi abe nesihlanu naso bukela khona imozulu phaya ephondweni kumantla apha eMzantsi Afrika eNorthern Cape njengaphaya kooKimberley ngamashumi mabini futhi ananye kusatshisa mpela phaa xa bevala laa mini futhi ngamashumi mathathu azakhatshwe sesasibhozo bukelwa mikhaya naso kaloku imozulu yethu phaa ngomso ko-North West eFreiburg ekuseni futhi ngamashumi nje mabini abe nanye kuphela kuyatshisa phaya bevala usuku lwabo kwakhona futhi ngamashumi mathathu akhatshwe sisithathu kutshisa mpela nje yonke imini yabo yangomso kanti benje nje phaya ephondweni futhi eGauteng njengaphaa kumazantsi eSprings ngelaa shumi kwakhona bukela ikhatshwa sisibhozo kusatshisa phaa ngorhatya futhi ngamashumi mabini nje abe nesithuba Vereeniging ku-19 degrees ekuseni bukela ekhaya imeko phaa kumantla eMzantsi Afrika eLimpopo njengaphaa koThabazimbi ngamashumi mathathu anesihlanu phaya ekuseni ngomso phalaburwa futhi bevuka phaya ekuseni futhi lela shumi ikhatshwa nje sisithoba kuyatshisa phaa ngamasa angephi ngo-34 degrees kanti ibona phaya ephondweni futhi kwakhona phaa kumantla empuma apha eMzantsi Afrika empumalanga eMalahleni ngo-17 kusatshisa phaa ngorhatya ngala 30 degrees naphaa ke kumazantsi ko-Ermelo lishumi nje likhatshwa kaloku sisithandathu naso ke bese kaloku imozulu kwakhona phaya ephondweni kwaZulu Natal ngomso ekuseni ePongola ngamashumi mabini nje abe nanye kusatshisa mpela phaa namafutha angephi phaa ngorhatya xesha ke bukeli ngamashumi mathathu anesibini phaya eVryheid kwakhona ngo-18 degrees bethuna naso kaloku imozulu yamhle kwindeska imozulu mna ndikuthanda kangaka xesha elimyawule bukelo ungazifumana ezindabeni ezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 mna nawe masibonane kunyaka ozayo nangani ngayonwabela ikrismesi ingene nakakuhle kunyaka omtsha kamnandi mawethu.